Tervitus, olen Raido Vuust ja selles näites tutvud saab peamiste energiaanalüüsi läbiviimise võimalustega autodes Revit tarkvaras pluss sellega seotud veebirakendustes. Energiaanalüüsi saab läbi viia massielementide, aga ka põhiprojekti mudeli tähenduses, võrdlemaks erinevaid alternatiivseid lahendusi. Esmalt vaatame massielementidel baseeruvat energiaanalüüsi, avades autodes Reviti tarkvara ja seejärel ka projekti energyanalysis.rvt. Veendu, et oleksid ka sisse loginud Autodesk kontole sign in to Autodesk account, kasutaja nimi ning parool. Seejärel avame vaate, mis kuvab meie projekti massielemente. Project Browser, 3D Fusel, leian CMS4EA, teen topeltklikki selle peal. Selles näites on lisatud mõned massielementid, mis siis tähistavad omaette tsoone energiaanalüüsis ning pane tähele, et sul on võimalik oma näites seda oluliselt ka detailsemalt üles ehitada. Joonis alas jagame enda massielementid lähtuvalt korruse tasapindadest. Selleks valin vastava massielementi ja kasutan ribapaanil Modify Mass, töövahendid Mass Flows. Kui kuvatakse dialoog, siis siit valin nüüd need vastavad korruse tasapinnad, mida soovin jagamises kaasata. Selle massielementi juures valin Adjunct, Roof, Ground Flow ja Roof ning klikin OK. Näen, et lisatasapinnad on nüüd kuvatud. Joonise tühjas alas võin klikkida, et siis eelmine valik tühistada ning valin järgmised massielementid. Kui soovin kaasata mitu massielementi või komponenti, siis kasutan Ctrl-Glaffi ja valin teise komponendi veel. Jällegi Mass Flows ja siin valin Ground Flow, Roof ning Second Flow. Klikin OK, et need tasapinnad tekitatakse. Jällegi klikki tühjas alas ning valin nüüd kolm järelenud massielementi. Ikka hoides all Ctrl-Glaffi ja kui see kolmas komponent mul on kuskil tagapeidus, siis võin Shift ja hiire keskmist nuppu mudelit pöörata. Endiselt võin all Ctrl-Glaffi nüüd ja valin ka kolmanda komponendi. Jällegi Mass Flows ja siin Ground Flow ning Second Flow. Klikin OK ja jällegi klikka tühjas alas. Järgnevalt panen paika põhiseaded energiaanalüüsi läbiviimiseks, klikkides paanil Analyze ja keskendudes sektsioonile Energy Optimization. Pane tähele, et sõltuvalt sellest, mida oled enda autodes Revit tarkvarale lisaks installeerinud, võivad nende paanide nupukesed olla erineva suurusega. Kuid liikudes nuppu peale, sa näed selle kirjeldust ja nii on lihtsam valida. Meid huvitab hetkel Energy Settings. Antud dialoogis kõigepealt keskendume reale Mode, rea lõpus, hüpik nimekirjast valin Use Conceptual Masses, mis siis piirab minu energiaanalüüsi lähtuvalt projektis olevatele massielementidele. Ma eemaldan ka linnukese Perimeter Zone Division. Kahe viimase sättega ütleme, et meie tsoonid on rangelt piiratud massielementidega, see sobib massielementide põhise arvutusega väga hästi ja täpsema arvutuse juures kasutatakse neid parameetrid eesmärgil, et hoone välisperimeeter on väliskliimale rohkem havatud kui hoone siseperimeeter. Nüüd klikin Advanced sektsioonis Other Options ja Edit Building Type osas valin Hospital or Healthcare. Klikin OK, et dialoogist väljuda ja ka sellest dialoogist väljuda. Ribapaanil klikin nüüd Location nupul ja selle kaudu saan ma valida, kus minu projekt siis ellu viiakse. Asukoht. Hetkel eeldame, et see projekt asub Ameerika Ühendriikides ja otsingukasti ma trükin Louisville KY ja seejärel klikin Search. Valin välja pakutava asukoha ja klikin OK, et dialoogist väljuda. Järgmise sammuna loon ma energiaarvutuseks vajaliku analüütilise mudeli. Klikkides nupul Create Energy Model. Pane tähele, et mudeli visuaalne esitusstiil muutub, luuakse massielementidel põhinev energia simulatsiooni analüütiline mudel ning see mudel kuvab ka aknaalad lähtuvalt määratud seadetele. Teisisõnu mitu protsenti hoone fassaadist on akendega kaetud. Seda saab redigeerida Energy Settings dialoogis. Meie aga liigume arvutuse juurde. Ikka endiselt Energy Optimization sektsioonist võtan nüüd Generate. Juhul kui kuvatakse veebiteenusega seotud litsentsi tingimus, siis peaksid nendega eelnevalt nõustuma, et mudelid saaks arvutada. Arvutustulemuste vaatamiseks klikid nupul Optimize. See avab Autodesk Insight nimelise keskkonna, mis on veebiteenus, mis viibki läbi vastavaid energia simulatsioone, mille oled siis saatnud läbi Autodesk Revit tarkvara. Sõltuvalt nüüd sellest, millal selle nupul klikid, võib juhtuda, et arvutus alles käib ja sulle näidatakse selle keskkonna avalehte. See avaleht sisaldab endas ka ülejäänud mudeleid või arvutusi,
mida parasjagu oled Autodesk Revit tarkvarast siia arvutuseks üles laadinud. Kui arvutus on läbi viidud, siis saad klikkida vastaval eelvaatel. Sul on võimalus seda mudelit vaadata erinevate nurkadal, ehk siis on integreeritud 3D mudelivaator. Kuid hetkel vast olulisem on see, et sul on võimalik ka analüüsida, kuidas üks või teine komponent parandaks selle konkreetse lahenduse või projekti energiasäästlikkust. Klikkides lihtsalt vastaval komponendil on siis võimalik näha erinevaid alamarvutusi. Olles tutvunud esmaste lahendustega, lähen tagasi Back to Insight ja seda arvutusmudelit on mul võimalik eksportida ka erinevatesse teistesse formaatidesse. Klikkides Export, kuvatakse uus tööleht, kus on valida enam levinud faili formaatide vahel, mis on avatavad kõikides peamistes energiasimulatsioonide pakettides. Hetkel ma seda ei tee, kuid alternatiivina on sul võimalik kasutada ka Autodesk Green Building Studio veebiteenust. Selleks avan brauseri ja aadressi ribale trükin gbs.autodesk.com. Login sisse täpselt samade kasutaja andmetega, mida tegin ka Autodesk Revit tarkvaras, sign in, kasutaja nimi ning parool. Selles keskkonnas näen ma samamoodi eelnevalt arvutuseks saadetud projekte või mudeleid. Muuhulgas näen ma siin ka viimati arvutatud mudelit, mis kannab siis hetkel sama nimetust, mis ka Autodesk Reviti projekt, ja klikkides sellel saan vaadata täpsemaid andmeid selle konkreetse projekti kohta. Võin klikkida näiteks Run Charts paanil ning näha täpsemat läbilõiget mudeli arvutustest. Liigun tagasi Run List peale ning panen tähele, et mul on siis põhiarvutus, base run ja alternatiivsed arvutused. Alternatiivsete arvutuste käigus muudetakse mingit parameetrit minu energia simulatsiooni analüütilises mudelis, et näha, mis moodi võiks mõjutada minu energiaarvutus tervikuna. Seetõttu ongi mul võimalik näha lihtsate graafikute kujul, kuidas mingi võib-olla siis lihtne muudatus võib vähendada summaarselt energiakasutust. Saan klikkida ka paanil Weather Station. Seejärel saad klikkida Download Weather Data peal ning avanevalt lehelt leiad failid, milles on salvestatud asukoha klimaatilised andmed. Olles selle alla laadinud enda arvutisse, saad seda ära kasutada teistes tarkvarades, et tulemusi omavahel võrrelda. Hetkel sulgen Green Building Studio akna ning naasen tagasi Autodesk Revit tarkvarasse. Järgnevalt vaatame, kuidas läbi viia ehituskomponentidel baseeruvat energianalüüsi. Selleks avan teise vaate 3D Fuse Alt, 3D Topet Klõps ja nüüd ma näen siis enda projekti ehituskomponentidel baseeruvana. Me saame kasutada sama töövahendit, et energianalüüs läbi viia, kuid peame siis kontrollima sätteid. Selleks Analyze Paan, Energy Optimization ja Energy Settings. Mode on seekord Use Building Elements, Analytical Space Resolution panen 200 ja Analytical Surface Resolution panen samuti 200. Need parameetrid määravad, kuidas algoritm loob energianalüüsi mudeli ehituskomponentidest, milles on kaasatud toa kui ruumobjekti või siis eri osade tähenduses ruumielemente. Vaikimisi väärtused sobivad enne kõike olukorras, kus on oluline piisav täpsus versus arvutuskiirus. Samas pole need alati ka sobivad või sobivad igale mudeline. Siinse mudeli väärtused on leitud eelarvutuste käigus ja seda on kontrollitud ka alternatiivses energiasimulatsiooni tarkvaras. Töötades aga oma enda mudelitega on mõistlik alustada vaikimisi väärtustega ning vähendada nende suurust vaid äärmisel vajadusel. Põhjusel, et mudel pole piisavalt täpne. Pane tähele, et nende vaike väärtuste vähendamine kasvatab oluliselt arvutusaega ja lisainfot leiad ka Revit Help lehelt. Klikin OK ja seejärel loon taas analüütilise mudeli. Klikkides nupult Generate. Kuvatakse dialoog Run Energy Simulation ning selles dialoogis klikin Create Energy Analytical Model nupul, et luua uus analüütiline mudel. Selle analüütilise mudeli loomine võib võtta veidi aega. Kui see on lõpetatud, kuvatakse sulle teavitus, mis tuletab meelde, et enne järgmist sammu peaksid kontrollima analüütilise mudeli korrektsust, kuna see mõjutab mõistagi arvutustulemusi olulisel määral. Klikin selles dialoogis OK. Energiasimulatsioon viiakse läbi taas Autodeski veebiteenuses ja selle valmimist saan kontrollida klikkides Energy Optimization tahvlil Optimize nupul. Kuvatakse taas Autodesk Insight dialoog ja selles vaates ma näen, et arvutust hetkel viiakse läbi. Pane tähele, et hetkel ei ole võimalik erinevaid arvutusi samast projektist alles jätta, kuniks projektifaili nimi jääb samaks.
Seega kui ma eelneval sammul arvutasin mudelit massielementide baasil ja nüüd teen seda ehituskomponentide baasil, siis pangem tähele, et eelmine arvutus või simulatsioon sisuliselt kirjutatakse üle. Kui ma aga peaksin soovima seda vältida, siis oleks mõistlik eelnevalt failile teine nimetus anda. See on kõige lihtsam viis, kuidas ma saan alles jätta mõlemad arvutustulemused. Analoogselt massielementidega sooritatud arvutusele saad ka siin mudeli tulemused eksportida, valides eksport järelanalüüsiks mõnesse teise tarkvarasse või vaadata tulemusi lähemalt Autodesk Green Building Studio vahendusel. Selles näites me vaatasime siis kahte erinevat viisi, kuidas enda loodud projektile teha energiasimulatsiooni arvutus. Ühelt poolt massielementide baasil, mis pigem langeb siis eelprojekti staadiumisse, eskiisi staadiumisse ja seejärel ka juba ehituskomponentidel baseeruvale projektile mudelile. Arvutuse analüüsil on meil võimalik ka vaadata, millised muudatused võiksid meie energiakasutust paremaks muuta. Seal hulgas hoone orientatsioon, ilmakaarte suhtes või näiteks akende paigutus ja nende suurus. Seega on sul võimalik teha väga lihtsalt erinevaid arvutussimulatsioone, kui muudad Energy Settings dialoogis ase options peal vastavaid parameetrid. Enne kõike kehtib see siis massielementide korral. Sellega oleme edukalt lõpetanud näite, mis käsitles energiaanalüüsi olemasolevale projektile.